じゃあまずですね、ジョシュのですね、彼スタティックこれ、6作目作ったんですけどね、その前からずっとフィルミングしてまして、じゃあその最初の、どういう時からですね、フィルミング始めたとかっていう昔話を、聞きたいと思うんですけども。Okay, so can you tell me how, when you started filming and how you started to be a filmer? I started watching skate videos before I skated because my brother was a sponsored skateboarder. He rode for H Street, and so I think when I was like a 9-year-old kid, I would watch like old Powell videos, and that got me interested in making videos because of how I didn't care about skateboarding yet, you know, I wasn't a skater, but the way the music like coordinated to the skating and just made me interested, even though I wasn't interested in the skating, you know, so I was interested in skate videos kind of before I was even interested in skating. じゃあ少しずつ切りながらいきますね。はい。ですね、女子自身はですね、スケートボードを実際始める前にですね、もうスケートボードを見てまして、で、彼のお兄さんがですね、80年代、H ストリートのライダーやってまして、で、お兄さんの影響で、家にビデオがたくさんあったんですよね。で、彼自体は、スケートボードに最初興味なかったんですけど、その前からそのビデオを、見てて、で、そのビデオの、映像であったりとか、編集の仕方とか、あと音楽ですね。それにすごい取り憑かれたっていうんですかね。すごいそれを気に入って、で、そこからですね、こうビデオを、作る方に始まったんですけども、で、その10歳の時にですね、最初に見たビデオっていうのが、パウエルのビデオ、ベン・リスってやつですよね。で、これを見て、すごい、そこからスケートボードのビデオの魅力にこう、取り憑かれたと言ってますね。なので実際彼が、ビデオを作り出したのは、だからスケートボードを彼が始める前の、10歳からです。Okay, so. Yeah, so I finally started skating, I think when I was 12, maybe, 1989. And my parents had a video camera, like a really awkward video camera that nobody used anymore in our house. So just like everybody else, I just started bringing the video camera to the parking lot that my friends and I would skate, and just started filming each other, and then would try to figure out how to put that footage onto a tape, you know, and edit it together, and yeah. ですね、彼はですね、スケートボードを実際始めたのはですね、1989年、12歳の時に始めたんですね。で、その後ですね、その家にたまたま古い昔のビデオカメラですね、多分ハンディカメラみたいなものだと思うんですけど、それがたまたま家にあって、で、それを使ってですね、自分とか自分の友達とかを、撮影始めて、でそこから一番その撮影が、始まったと言っています。And I think the first time, you know, back then, this is the 80s, there was no computers, you know, you couldn't edit. It was a VCR and a VCR, and you would try to edit one trick to here and then one more trick and try to build. And the first time I made a little edit of my friends and I and put music to it, it was like, it made us look so much better than we were. You know what I mean? It was like, we could only do a couple tricks, but when you edit and put music to it, it was like, holy crap, we're amazing. You know what I mean? So it was like the power of editing and adding music was so exciting as a kid. ですね、自分でその後ですね、そのカメラを使ってフィルムを始めたんですけども、その時代っていうのはですね、コンピューターもない時代で、昔のビデオですんでね、もう本当ビデオを撮って、それをカセットからに落として、そのただケーブルでつないでですね、で、こう移動して作って、でもそこにですね、自分で、好きな音楽をはめ込んで、で、作ってみたら、いいじゃんっていう形で、すごい作り始めたらしいですね。I think that's everything.
I mean, that's just basically, I was skating and filming at the same time, like, you know, just as much skating myself as much as filming, but I fell in love with that, how you could make, you know, take some basic skating and make it super interesting with adding some music and, you know, editing it together. So that's kind of like, as most, you know, there's some guys in here I know who film and make videos. As you know, you go skating with your friends and you film each other, you know, it's just, and then one of you just becomes the guy who always films, you know, and that's kind of like what happened with me. まあ本当にですね、まあ本当ビデオ撮ってですね、まあ友達とか撮ったりとかしてですね、撮ってまあ音をはめていくだけでも、まあなんかそういう自分の中でこう、なんか、まあ形になっててですね、で、その編集のまあ面白さっていうのをまあ、自分でどんどん感じていって、まあ作ってきたと言っています。じゃあ、ですね、まあ、こんな形で、まあ、女子はですね、12歳、10歳の時からですね、まあ、ビデオを見ながら作り始めたんですけど、彼のこの今まで、まあ、作った、作品を、まあ、ちょっと、聞きたいと思ってるんですけども、まあ、皆さん多分、スタティックは、まあ、よくご存知かと思うんですけども、それ以外の、まあ、ビデオを何本か、まあ、作ってまして、ちょっとじゃあ聞いてみたいと思います。So, can you tell me what kind of DVDs you have made in your life? Like all the skate videos? Yeah, Well, you know, I made a few early ones as a, you know, and I was a teenager. Like, I think I mentioned Prospects was like, there's a video I made called Prospects. It was just like an all Florida skater video, but I made 100 copies and that was it. So that was the first one where I made it and tried to sell it, you know. So then after that, the next video was called Cigar City. That was, I think, 1996. And then Rising, which is like there was a local skate shop in Tampa. That was where I'm from, Tampa, Florida. So I made a skate shop video for them. And then Static 1, it was just called Static, 1999. And then I got hired to do the Audio Shoes video, One Step Beyond, in 2001. And then 2004, Static 2. 2007 was Static 3. And then the MIA skate shop video, Welcome to MIA, 2010. And then 2014 was when the Static 456 or 45 video came out. And yeah. ですね、まあ今聞いたんですけども、まあかなり古くてですね、まあ1995年にですね、プロスペクト、まあ今彼のプロダクションの名前がプロスペクトプロダクションって出してるんですけども、95年にまず作ってですね、これはまあフロリダのローカルスケーターを取って、まあ自分で100本ぐらいこう手売りしたらしいんですよね。で、その後、シガーシティっていうビデオを作りまして、それが1996年。で、まあ1997年にライジング。で、まあうちの会社はまあライジングからちょうどこう輸入を始めたんですよね、女子のビデオは。で、その後、まあスタティックの1が99年。で、アリオのワンステップビアンドっていうビデオを作って、まあそれが2001年。で、スタティック2が2004年。で、スタティック3が2007年。で、フロリダのスケートショップ MIA ってあるんですけどもね、それが2010年。で、スタティック4と5の合体バージョンなんですけど、それがまあ2014年と、以上、まあ、9作品ですかね、作って、まあ今回のスタティック6で、まあ、10作品目になります。まあ、これ、まあ、どうですか、皆さん見たことある人いますかね。スタティック以外とか知ってますでしょうか。知ってた人いますか。いないですか。まあ、なかなかライジングとかね、このシガーシティあたりだとちょっとまあ、VHS でしか出てないんですけど、これスタティック、スタティック1のですね、ボーナスフッテージにはですね、このシガーシティとライジングも入ってますんで、まあ、もしもまた機会ある方あったらですね、このスタティック1を見てもらえるとですね、その過去の彼の2つの作品も出てます。I think it'd be kind of, I think, cool to mention how, like, for me, skate park at Tampa
having them local, but also like that Rising video, you know, it's a skate shop video. Yeah. And then MIA video, Yeah. you know, how important skate shops are to, you know, not just for like helping a scene, but it gives like as a filmer, you know, because I know you guys have a couple shops here, you know, present tonight. So I'm just saying like how a shop is really helpful for like not just skaters but filmers too, because it allows, you know, something to collaborate with and make something that can help for the shop. Yeah, the filmer can work with the shop and help promote the skaters, the local skaters, but it's like, I don't know, just because it was important in my history, you know, working with skate shops as a filmer. 彼が言ってたんですけど、彼特にローカルショップとかですね、すごいその考えて行動するんですけど、このライジングだとかですね、この MIA とかっていうのはスケートショップなんですよね。で、彼自体はですね、すごい自分のフィルマーの中でもですね、そのスケートショップと一緒に組んでですね、そのローカルのビデオを撮って撮影してそれを作るっていうのは、すごい彼の自分の中でもすごい大事なことでもあり、もちろんそのスケートシーンとかスケートショップにおいても大事なことであると。で、それが彼のその一つのビデオ作りの中の一つにもなっているということで出ました。それではですね、その後ですね、じゃあ次ビデオの作品が出たんで、じゃあちょっと、じゃあジョシュはですね、特にですね、カメラVX1000 と、16mm のフィルム、これよくじゃあ女子使うんですけどもね、それ、当然いろんな理由があると思うんですけど、ちょっとそれについてちょっと聞いてみたいと思います。So you use like a VX1000 and a 16mm film, and why do you use that one? I'll do the VX first, and then we can go. Well, two reasons for the VX1000. Actually, a few reasons, but first, I feel like all the most important or like influential videos for me growing up were all VX1000 videos. You know, like my favorite videos of the 90s and early 2000s were VX videos. So for me, that's kind of how I see my favorite, you know, what I want a video to look like, even though the technology is way past the, you know, VX1000. So, you could mention that first and then I'll... ですね、まず彼が VX1000 を使う理由なんですけども、実際彼自体がですね、そのスケートのビデオで気に入ってたのはその90年代とか2000年代前半ぐらいの映像なんですけどもね、それがほとんどその時代っていうのは VX1000 の時代でして、当然映像の見え方がすごい違うんですけど、でその時代のその映像の見え方が彼はすごい好きで、それでVX1000 にこだわって使ってるって言ってます。And also, I mean, the VX1000, it looks more dynamic to me. It's more interesting on screen because HD cameras are, you know, far better resolution. They look more clear, but an HD lens or HD cameras are 16:9. Like the screen is really wide. For a VX1000, the screen is 4:3. So it means that the screen is more like a square. So when you're filming, or when you see it on a screen, the action goes past the lens faster because it's a shorter amount of space for the action to pass by the lens. So to me, I think skateboarding looks more interesting on a VX1000 because the action passes the camera faster, you know, like on the HD lens, it's really wide, so it's like takes longer to go past the screen. VX1000 の方はですね、4x3 っていう、その規格なんですけども、大体ちょっと四角っぽくなるんですよね。で、今、大体ほとんどが、HD が主体になっちゃったんですけども、HD だとですね、16×9 で、横長のスクリーンなんですよね。で、そうすると、どうしても同じ映像を同じスピードを撮ったときに、VX の方が横幅が短いので、当然幅広い中をずっと行くのと、短い中で見えるのと、動きが速く見えるんですよね。よりその動き自体がスローに見えないというか、より動いているのが見やすいっていうか。
その動きが見えるというところで、彼はVX 線を使っていると言っています。And then 16 millimeter film is, similarly, there was some videos in the late 90s that really influenced me with their 16 millimeter film and made me want to, what's that? 90s, yeah, late 90s. Like Ty Evans did some great stuff in the Transworld videos, and film just, it captures light more, like, very beautifully, far more than like HD even now. It's 4K video. It's very crystal clear and very big image, but still film captures light in a beautiful way. I think we're used to seeing movies on film, and so for me, like, I like to capture everything that's not the skateboarding, so like portraits of the skaters or like lifestyle and the cityscapes on 16 millimeter. It helps add a more like emotion. It adds emotion to the video, in my opinion. Should I stop there? ですね、次16ミリフィルムについて、今話してくれてるんですけどもね、16ミリ自体はですね、例えばタイ・エヴァンスも90年代使ってたりとかですね、使ってる人もたまにいるんですけども、その16ミリの方がその HD、今のHD とかいろいろ4K とかいろいろ出てますけども、そっちの方がすごい画質の一つ自体はすごいそのなんですかね、デジタルですので綺麗に見えるんですけど、でもその16ミリのその表現する独特な明るさっていうんですかね、この自然の雰囲気とかっていうのは、やっぱりそれが彼は好きで、彼自体がもちろんスケートの映像も16ミリで撮りますけど、それ以外に人物であったりとか風景も撮るんですよね。で、それ自体がその16ミリで撮った方が、昔の映画のみたいな感じで、雰囲気だとか、その感情みたいなものが伝わりやすいというところで16ミリを使っているそうです。And with film too, it's I like to make like effects and things like, sorry, I'm trying to think how to explain it. I like to create effects for the video on film because you get a lot of I call them happy accidents, like things where you can experiment with the film. And you'll see in this video, there's a lot of stuff with this kind of idea where I experiment with shooting it on film, and then some things happen. You don't know what will happen until you get the film back from the lab. So it's exciting too. So nowadays, everything we do is immediate. You take a photo on your phone and it's there. You shoot HD and then you can look at a screen, delete, delete, delete. But on film, you shoot it and then you mail it away and you have to wait for 2 weeks. And then you're like, oh my God, I hope it turned out. And then, so it's an exciting process from, you don't have to wait for anything nowadays. So that and the fact that you can experiment with it in ways that are, to me, more interesting than, video, you see it immediately, この16ミリの特徴なんですけども、フィルムですのでですね、結局すぐその場では絶対見れないんですよね。で、今だともう、ほぼデジタルになっちゃうんですけど、デジタルだと、映ったのを見て、その場で嫌だったらすぐ消して、また撮ってっていうのが、それがすぐできるのがデジタルなんですけど、でも16ミリは、大体撮って、現像してもらうのに、大体2週間ぐらいかかるんですよね。で、2週間ぐらいの間、当然どうなって撮れてるのかなっていう、その不安と期待感とかっていう、それもすごい自分にとっていいことであり、でさらにさっきちょっと言ってたんですけど、16ミリで現像されて帰ってくるときにですね、デジタルと違って見たものが全てじゃなくて映って現像したときにもし違う効果が出てる場合とかもあるんですよね。例えばわかんないですけど、光が偶然入っちゃってて、いい絵が撮れたりとか、でそういうことも期待できたりするっていう、なんですか、すぐ見てすぐできないっていうところに、すごい16ミリの、良さを感じてるって言ってますね。
think like a 16mm film is really expensive. Yeah, it's How much is that? Like, for the long video? well, One roll of 16mm and Super 8 is 3 minutes long, so it's very short. And for 16mm to buy the film, process, you send it away, process it, and then they transfer it to a hard drive for you, and it's probably about $125 for one roll. So very expensive, yeah. 16ミリですね、大体1本で大体3分ぐらいしか、映せないんですけどもね、大体それを1本取って、その現像して、帰ってきて、で、大体1本です$120ぐらい、かかってきます。How many rolls do you usually use? Like, for example, for Static 6? A lot more than I want to. I wish I had, because it's so. I make a lot of mistakes, like with a lot of experimenting, you make a lot of mistakes. So, I don't know. I would say for Static 6, maybe 30 rolls. So, it makes you very careful with what you shoot. Video, you're just like, shoot everything. Film, I'm like, is it worth $20? Like, no, I'm not going to shoot this. So you're very careful. So to shoot skateboarding on it is really tricky. It has to be something you're almost thinking, okay, he's going to make it now. So now I'll start shooting, この16ミリですね、今、スタティック、例えばですね、スタティック6、6、これから流すんですけどもね、それで何本ぐらい媒体使ったのかって聞いたんですけども、大体30本ぐらい使ったって言ってますね。30本っていうと、$120だったら$3000以上ですかね。その16ミリの部分だけでもかなりお金を使うんですけど、なので、できるだけデジタルのようにですね、すぐ撮って消してってできないんで、16ミリで撮る場合には、もうある程度、例えばスケートトリックだったら、もうある程度、メイクするところの段階で、16ミリを使って、とか、すごい場所と、タイミングを選んで、使っているようにはしていると言ってますね。ここまでちょっと聞きたいことあります？大丈夫ですか？VX についてとか、16ミリについてとか、大丈夫ですか？では、じゃあ、次に進みますかね。じゃあ次はですね。Okay, so what's the most important thing to film the skaters or to film the skateboards? Is this the skate shop question, or is this a different one? I think I just want to see. I think you had it phrased differently on the thing. Is it? Sorry, I use the 25 years filmer circumstance. It's changed. What's that? What is the main important Is that? I mean, sorry. Go ahead and just rephrase the What's question. the most important thing to film skaters? When you film the skaters, what do you really care? What do you really care attention? When I'm filming here? Film. Oh, okay, sorry. ですね、今聞こうとしてるのはですね、女子が撮影するときにですね、一番気を使うことっていうのをちょっと聞いてみます。Okay, I think I understand the question. Basically, yeah, I think when I'm filming, any trick I'm filming, I like to try to keep the camera moving. A skate video should feel not like anything else you've seen. People see so much video and so many movies. Skate video is very unique. You kind of want to be close to the ground, so it accentuates the speed, motion, because the ground passes the camera. And I like to move the camera through an environment more instead of just, stand and film. And so that's kind of to me, that's one of the most important things is to try to move the camera, even if it's a single trick, if you're just skating that bump to bar, instead of standing here and filming, I like to try to move
towards you, you know, something that just keeps the camera moving. And then also, it's really important to show the spot. You know, a lot of filmers go past the spot too quickly. Okay. Yeah. まずですね、まず、スケートボードのフィルムするときに、まず一つ大事なことは、とにかく彼が撮影するときにですね、止まって撮影はしないと、常に動きながら撮影するって言ってるんですね。でそれはスケートボードのビデオ自体が、やっぱその動きっていうところを彼は見せたいので、必ずこの動きを見せるためにも、だから自分でも動いて、止まった状態で静止アングルっていうんですかね、ではあまり基本的にはしない。でそこでまず気をつけているところは、まずスケートボードの動きを基本的には表現したいというところですかね。はい。Yeah, the other thing is just making sure that the audience understands everything about the spot. A lot of times, you know, filmers they're filming to make their filming look good. You know, everybody likes to film really close now. In my era, you didn't film so close. Now everybody's like this close to the skater. But it's important to look at the spot and say, oh, well, there's a crack here. He's ollieing from here, you know. So just thinking telling the audience the story. This is why this is interesting. This is why this is difficult, and making sure to capture that too, you know. これ結構ね、大事なことかと思うんですけども、このスケートの、撮影するときにですね、最近カメラがみんな拙者とかすごいするんですけども、彼が撮影する上ですごい気をつけることは、スケーターの動きが例えばスポットに合わせて全体の動きがちゃんと分かるような、見る人にとってですね、見る人が全体の動きが分かるようにと言ってますね。例えば、じゃあすごい、近場でフィッシュで撮った場合に、例えばスケーターがどこから滑ってきて、どこでランディングして、例えばもしかしたらスポットがすごい綺麗なコンクリートじゃなくてね、ちょっとクラックとかひびが入ってるところがあるかもしれないし、そういうところも全部映し出して、一つのスケートのトリックを見せるっていうところが大事だと言ってますね。拙者だけにこだわるんじゃなくて、スケートの動きがちゃんと見る人に全部分かるように、例えばどんなスポットで、どのように入ってどのように出たかっていうのが分かるようにが大事だって言ってます。Two main points that you take here is to pay attention to the filming. You have other things? I think those are the two, right? Yeah. I think that's enough. Yeah. Anyways. この2つがですね、すごい大事なことだと言ってます。ではですね、じゃあ続いて、じゃあですね、ジョシュですね、これ実際フィルマーとして、スタティック6最後の作品になる予定なんですけどもね、ちょっと彼にですね、フィルマーとして、これからね、みんなフィルマー触っていくかもしれないんですけど、そういうアドバイスとか、スケートボードのフィルマーとして、何か一言言ってもらおうかと思っています。じゃあ、what's the advice for the future filmer? What is the important thing to be a filmer? I'm trying to remember what I was. Yeah, that's right. Sorry. Yeah, I mean, the absolute most important thing, I think, no matter what, to be a filmer is you have to be patient. If you don't have patience, you will not survive as a filmer, because you will film, for me, especially I film a lot of older skaters, you know, and I'll go out for a trip for a week where we're filming every day, 8 hours a day, 10 hours a day, and I might come home with 2 tricks. And one trick in a video is usually about 3 seconds. So if you think of, you know, you might spend an entire week of your life and you'll have only 6 seconds for your video that is going to be 45 minutes long. So you just have to, that's the main thing, patience, and then you have to have extreme, I can't remember what the word I used, but dedication. You know, it's one of those things where being a filmer is not very glamorous. You know, you don't really get much thank you for it, and it's an insane amount of work, but it's very gratifying
to work on something for 2-3 years and then see it finally come to, completion and have an audience enjoy it, Sorry, that was a long answer. ですね、今その、フィルマーに、ね、フィルマーになるには、どういうことが必要なのかって、ちょっと聞いてみたんですけどもね。一番は一つは、忍耐力だって言っています。それはですね、彼特に年配のスケーターって言ってもそんなあれじゃないですけど、ある程度ね、若手じゃないスケーターを取ってる時は多いんですけどもね。で、実際1日8時間なり10時間ぐらい撮影するんですけど、それでも、ワンカットか、そのぐらいしか撮れなくて、で、ワンカットって大体3秒ぐらいなんですよね。だから本当1週間、毎日撮影させても、もしかしたら6秒ぐらいしか撮れないと。だから本当に忍耐力がないと、フィルマーとしてはやっていけないかなと。で、実際フィルマーの仕事自体もですね、結構奉仕っていうわけじゃないんですけれども、結局ライダーほどなんていうんですかね、そんなに評価されない、意外と地味な仕事なんですよね。ですので、そういうのに、耐えれる気持ちとか、そういうのがやっぱり必要かなって言ってますね。So you don't really get money back for that filming, because you deserve a lot, but no much returns. Because the filmers. Right, yeah. I mean, unless there's maybe, I'd say less than 10 filmers in the world who make an actual living off of just filming. It's really, because there's not much money in skateboarding, and you really have to, if you want to make videos and film, you really are only doing it because you love it. It's not something you're gonna, if you film for Supreme, maybe you make some decent money, but yeah, it's just a lot of time. It's just a lot of time, and if you got paid for your actual time, you'd be a millionaire, ですね、実際フィルマーって実際そんなに稼げないんですよね。それで実際彼曰く本当世界でフィルマーで食べていけてる人、10人ぐらいしかいないんじゃないかっていう話をしてまして、本当にそういうお金に対してのそのリターンは少ない職業とは言ってますね。So, but why you do, if you don't make much money for the filming, but why you keep on making the film? I mean, it's definitely, it's addicting, but yeah, it's it at a certain point for me, it became my form of art making. A lot of people are musicians or photographers, and for me, the skate video, I'm lucky to have a decent audience for Static. Static is an old, it's been around and it has a good audience now, thankfully, but if there was only 5 people who knew or cared about it, I would still feel like I had to make it. It's every time I finish a video, I say, this is the last one. I'm never doing this again. I can't afford it. It's hurting my back so bad. And then I still end up doing another one because it's just what I do. It's because, it kind of defines, or it's who I am now. And it's like you said, it's my form of art, And people might not look at it and say they might not think it's art at all, this is just skateboarding, who cares? But to me, it's all I think about all day long, in the shower, every day. そんなにね、じゃあお金稼げないのになんでフィルマーやってるのっていう話をしたんですけど、本当簡単に言うとですね、実際彼にとってビデオ作りっていうのは彼の人生でもあるし、アートと言ってますね。だからミュージシャンが別にお金を稼げようが稼げないようが自分の好きな音楽を作り出すっていうように、彼はもうスケートのビデオを自分の作品をアートだと思っているので、ですね、お金は稼げる稼げないっていうよりももう自分の作品を作りたいっていうところから入っている。だからその気持ちがあるんでビデオを作り続けて出てきてるんですね。はい。
ですね、まあだいぶ時間になってきたんですけどもね、すみません、じゃあ残り5分ぐらいになったんですね。もしも何か今聞きたいことあればちょっと聞きますけど、なければですね、あと5分ですので、最後女子からですね、挨拶してもらって、8時半から上映開始したいと思います。何か聞きたいことあります？いいですか？すみません。フィルミングしてる人と滑り手がお互いにパーフェクトなメイクってなかなか難しいと思うんですけど、そういう時に撮れた映像って作品で使いますか？そう、フィルムだとフィルマーがミスったりとかっていう時のメイクがそれしかない時。なるほどね。Yes, like when you film the skating, and you have to be perfect on both sides, like the filmer and the skaters. But for example, if a skater's running well, but you mistake a little something, but do you use that, or like you ask him to write it again? Yeah, it's weird because it's for some reason most tricks that you see in a video. Then I've filmed a lot of videos. I filmed from people you've never heard of to Tony Hawk, and every trick you see on video, it took at least 80 to 100 tries. It takes so many more tries than we all skate, we know, but and I'll film it just right every time. They don't land it every time. I'm like, oh, I filmed it so good. The one try they finally land it, I almost always screw it up. It's always the one try that I do something wrong, but I don't like to ask people to redo it. It depends on the skater. It depends on the skater. If it's Jamal Williams, he's 49 years old, it's like, I'm not gonna ask him to redo it. But if it's somebody who's like 21, he could probably slam a few more times and he'll be okay. So you ask him to do it again? Yeah, it depends on the person. Rarely, but if it's somebody who's younger and they're really good, I'm like, okay, he can do it again, ですね、実際スケートのトリック取るのにですね、大体ワントリックも80回から200回ぐらいやるんですよね。で、なんで基本的にはもう全てフィルマーとして彼も絶対見せないようにやるんですけど、でも本当にその一発でちょっと失敗した時もあるんですけど、で、それも相手のライダーにもよりけりなんですけど、例えば彼ジャマール・ウィリアムスと仲いいんですけど、ある程度も年もいってますんでね、とかだと、なかなかもう一回やってくれとは頼めないんですけど、でもそれが20歳ぐらいの若手だったら、いやもうそれはもう一回やってくれっていうふうに頼んでやってもらうらしいです。ありがとうございます。はい。じゃあいいですかね。それじゃあですね、時間ですので、最後に女子からですね、ちょっと皆さんに話をしてもらって、で、ビデオの上映を始めたいと思います。Well, first of all, thank you to Hiro for organizing this, and he's done a lot for me to get this. He's been carrying Static, helping me get Static videos into Japan for 25 years almost. So thank you, and thank you to you guys for coming. This is an honor to be able to bring the video across the world and share it with you guys. And I didn't prepare anything else to say, but just thank you so much. And like I said, it's super important having a local skate shop to support the local scene, and it's appreciate these guys having their shops and helping with this event as well. So just thank you to everybody. I'm really happy to be here. ですね、略していきますとですね、僕の方にもこの場を作ってくれてありがとうって言ってくれたのと、本当皆さんこうやって来てくれてありがとうございます。で、あとあとお店のね、プーさんとかスポーツさん来てますけども、すごいお店の人、またローカルのスケーターとか、みんなサポートしてくれて、非常にありがとうございますと。And
to the venue. This is a beautiful. Thank you to this place. Yeah, it's awesome. あと、この会場もですね、素晴らしい会場を用意していただきありがとうございますと思っております。Yeah. それではですね、じゃあ、時間となりましたので、ぜひ、これでですね、皆さん上映を見て楽しんでいってください。じゃあ、ありがとうございました。インタビューを終わりにします。